来，我们来看这篇 RA， 它的标题呢叫做 Domestication， 驯养、驯服啊。那这边教大家一个小 tip， 发音的小 tip。如果你想学澳洲口音的啊，澳洲英语的话呢，你发现你只要把这个 cation 的这个 a 啊，给它稍微变一下，嘴巴张大，然后呢用一种懒懒的声音读过去啊，变成 domestication，right？ domestication， 这就变成了澳洲口音了啊。我们一般读 domestication， 美国的口音。好，我们来看第一句话啊，第一句话叫做 Domestication is an evolutionary rather than a political development。好吧，首先来看断句，这个逗号这边断一下，我不用再说了。然后呢，前面的这个一群要重读的就是Domestication evolutionary 指的是这个进化的 rather than a political development。你看这个 rather than 呢，我们要轻读，给它压下去 rather than a political 给它提上来。Political development， 来一个政治的发展。再看下一句 ，They were more likely to survive and prosper in an alliance with humans than on their own。当中来先看一个单词叫做 alliance 就是联合。那么除此以外呢，看一下它的断句，说 They were more likely to survive and prosper， 在这个地方断一下啊，前面就被你分成了一个一群了。然后这个一群当中你要强调的实词就是 survive and prosper， 也是这个小方法呢，你可以把它拉长一点点啊，音拉长。They were more likely to survive and prosper， 啊，也是在教大家一个澳洲口音的小技巧啊。如果你想学澳洲口音，你把这个 survive 也是拉长一点点啊，你不要说成 survive and prosper， 你说成 They were more likely to survive and prosper。Right, survive and prosper in alliance with humans than on their own. 啊，这是 Australian 啊。All right， 这个我们说完了，再看下一句。Humans provided the animals with food and protection, in exchange for which the animals provided the humans their milk and eggs, and yes, their flesh. 啊，这个地方你要看懂它的意思啊，然后呢，我们做一群的话会好一点，叫做人们呢给这个动物提供食物跟保护，在这边断一下，所以在这里面的重读就是 provided。Humans provided the animals with food and protection. Food protection 重读。In exchange for which 断一下，因为这是定语从句了。The animals provided the humans their milk and eggs. Alright， 动物呢还给人类他们的奶以及他们的蛋啊 ，their milk and eggs。这个 and 后面停一下 ，and yes 读的重一点 ，and yes。Their flesh， 所以连起来就是in exchange for which the animals provided humans their milk and eggs, and yes, their flesh。好吧，这就是我们这一篇RA所有的重点了，大家学会了吗？